Hello, ripengrang, dakemung ian gipin sal. Asolde mijal re·angna man·ja, anga plan cancel ka·amo mijalo. Asolde ia Bajongoni re·baa biko sengsoa bia, angmung da·al apsan songchi re·piltaina. Mijal bia Bajongoni re·baa ga·sugipa ripeng oijokide. Aro da·alde bike-kosa re·angenga. Chingade, an·seng an·seng gita, mai rokom. Mijal maike Bajongoni sokbajok na·ara apsan re·paigende. Garichira. Oh, garichiba. Deba petrol de point 2 sanjok chinga, dako Nongpona ma banon niba chipangaigenok chinga petrol-kode. Asole bike de cha·kalade, cha·kal bibijama. Per, ia mai dakaba gloves panjok ma·sijan noko dongari ra·baijok, alamala ding·bongbongana, asole mila milamo. Uni bidingo ra·baijok. Haima? Phone ge·sako janga ra·bacha noko donbaiha ra·bana chanchichim. Mija ong·katangode ra·angengachim diba. Da·ode ra·angjaha maina misa misi angara onon mamung personal chis dongjamo. Petrolan point 2 sanjok chingade. Da·o re·angengaha. Asolde angni ki·sangchi asonggipa rama brangaenaro biara Guwahati-omo, uni bidingo. Indiba anga Guwahati-ona salna gita chanchienga. Degiming iade maiba ia Guwahati-oni salangna gita am·enga. Da·al songchi angani plan chimanga, indiba biara maikenna. Haida. Oh, sing·kimsa. Hei. Angni ripengrangba songchi ang·tokenga da·alde. Ripengrang chinga ian da·o Umsning sokjok, Umsning National Highway ma. Degiming Nongpoba ta·rake sokangade sokangaigen chinga, degiming ma·sija da·o ianode 7:38 AM ong·enga jokona mo. Degiming Nongpo baita bajio sokgen, 8 bajirango soknaba chance donga, ong·jaode 8:20 like that dakerang mo. Niaigenok uarangkode, aro anga ru·utani salni ja·man da·alsa motovlog ka·enga, aro long journey ka·enga mo. Asolde December jarangora anga bike salna arate nika aro sina·ani gimin mo, garirangosa roram rongaia, but ia changde anga bike-ko re·angenga, haida. Anga ia bike-ko palna chanchiachim, ia bike-ko palmanede anga garirangko ra·na chanchiengachim diba customer man·kujani gimin anga ianon bike-ko jakkalna nangkuenga, neba mai dakeba, asolde December-rangode customer man·a nengaia gimikan garichisa katai dokona mo. Ding·karirango palosa namkalbate unusa bike-na interest ong·giparang donga mo, ripengrang. Degiming da·o jol jol chinga ian long journey baitaba kilometer gita donggen chinga maps-ba check ka·ja. Ia angni ki·sango asonggipade chanchiachim da·al Nongstoin gita re·nane, but anga bina agana aiao re·nabe okatade ekdom julumsane. Angan changsa Nongstoin gita re·baeming gitchijok kangkarerangan aiao aro dekdeka aro walosa sokba. Jak salo re·bachim aro walo sokbaijok dakpile chel·amo. Unan chinga anga agana Guwahati gita re·on nambatgendemo, unan Guwahati gita chinga da·alde re·angenga. Ia mikkangchi re·gipa MTC da·ison nikbaengachim. Degiming chel·ade chel·angachim MTC de, dakeming da·o nikpiltaiaha ia, ai ia mikkangchi MTC mo. Iarangde bano, Sumo MTC dakgiparangde Nongpo neng·taken. Uni ja·mande Rajapararango neng·taken bisongde. Chingade rest ka·roro ra·aigen, direct an·tang gitani chanchienga, Rajaparao neng·takaigenok. Mi cha·na, aro alamala okkriade okkrienga indiba chakchike re·angaigenokmo. Oh, jene tene petrol pump nikjok. Aiao, point 1 sanjokchim da·nang ia. Oh, bhai. 500-ni chipchengna na? Aro achi bon·ode chiptaina? Oh, petrolan point 1 san da·nang ia. Agia sokpangpang. Oh, Nongpo sokbajok, da·o 8:03 ong·enga. Angan 8-o aganachim aroba petrol chipe ru·utbaha, 8-na skangan sokbaigenokchim. Diba angni timing-ba ekdom tip top sade. Wrong ong·jakaia baskubarangde angni timing-ba mo. Ia Nongpode ia dake bera bera dakgipasa an·sengaia ianode. MTC ia apsan apsan re·gachim baksa. Chingan batahachim, indiba petrol chipemo apsan ong·piltaijok. Bisongde Nongpo neng·takgenaba, neng·taknade sikachim indioba. Niaigenok, mai ong·jama. Ia Nongpo stand-o neng·taka ia mai dakgipa. Dikemang ia bini mamako grongna nangana Jorabato. Inan bisongba Nongpo neng·takode chinga tongo Jorabat soke mainan din neng·take rogene on·tisa iano roa gita neng·takengama. Dakpresna aso pants batangni. Asole maiba dongja ning·achi maike aganachim layer. Layer bilakjama. Angni. MTC-ba ichin re·bagen. Ripengrang dikemang chinga ian Nongponi ong·katengjok. Alamala an·tangni ripengrangkoba grongjok MTC-on, bisongba da·al songchi ang·enganamo. Sina namkala alamala. Da·o A·chik Hotel-o sengna am·engana ia bini mamagipako grongna kondemo. Ian A·chik Hotel. Call ka·ate nibo. Nang mamako. Mo. Ripengrang dikemang bini mama seng·gnang kalangjok, Byrnihat sokjok nama. Da·o ian. Hello? Maina mama? Oh, re·baengaba. Oe, oe. Angni ripengrang chanchiaro dikemang bini mamara iano ong·genne. Asolde biara iano neng·takrongane chanchiakon mo. Unan chinga da·o joljol re·anggenok chingaba. Anga Guwahatima Khanapara dipatonide saljawa akon, anga ripengna salna on·aigenok. Oh. Oe, oe. An da·sio ong·achim joljol re·on. Indioba. Aiya, MTC-ko nikpiltaijok. Oh, rama ekdom mitchia iade. Toll gate sokna skang skang. Bike-ra toll gate-o gamna nangama nangjasai? Ha? Bike-de nangjaba mo toll gate-o? Oh, toll gate-o. Moba? Oe. Bike-de nangja, nangja su dake nikengara. Nangjaakon bike-rangde, angni chanchiani gitade, garirangsa nangbatai dokonamo. Jegita man·a napataia de. Ha? Jegita man·a napataia. Oh, nangja, da·nang bike-de gamna. Oke, ripengrang, ian chinga da·ode ian Byrnihat sokjok, dikemang Guwahati 25 kilometer dongkuenga, aro Nagaon dakgipa 114 kilometer dongkuenga mo. Byrnihat sokbajokode alamala ding·a ding·a gita dakenga, indiba bike salani gimin ade sine nikenga tangdemo. Ru·uta salni ja·man re·baengachiba, mai ru·uta sal ong·ja, I mean, like, ru·uta jani ja·man re·baengama anga inona. Temang anga da·o bina salna on·enga, asolde angni jak bilongen neng·aha aro kang·karirang bilongen neng·aha. Tema iano moila nangjok, asolde da·iso ua rama mitchigipako re·baenga. Ia tyre-oni dike nangangjolahakon mo. Temang chinga joljol re·aniko dakenga aro ia sibuna sitaengana. Temang Rajaparao direct neng·takaina ine chanchengamo chinga. Rajapara chinga, ai, chisa cha·ane. Ichi bia ripengko grongna re·baia. Da·o chinga re·anganiko dakchenga. Da·o to ka·na nangengamo? Oe, angkoba ka·bone? Kharukutta concert-chi re·baa. Mande bang·pala. Mo, sawarangan donggen ma·sija.